Wel, prynhawn da bawb. Croeso I ail sesiwn Sêr Seibr. Mae'n gret I weld chi gyd ddysgwyr blwyddyn 5 a 6 nôl gyda ni am sesiwn arall. Sêwan fi a fi'n gweithio I e-sgol. Fi'n cael y pleser o gael cwmni person pwysig iawn nôl gyda ni, sef Dan North o Techno Camps eto. Haia Dan. Felly, ti'n iawn Dan? Dim o'r ffôl, diolch. Da iawn. Reit, ni'n mynd I fynd syth mewn i'r Cahoot, os gai fel an nawr. Felly, paratowch eich gliniadur neu tablet nawr I ymuno yn y sesiwn. Gallwch chi ymuno gyda'r Cahoot gan ddefnyddio'r cod QR neu trwy'r ddolen wefan cahoot.it a rhoi'r pin mewn. Y pin ar y top fyna, 8dim1 758. Pidwch y phoeni os ych chi dal yn ceisio ymuno wrth I fi a Dan siarad, gallwch chi ymuno unrhyw bryd yn ystod y sesiwn. Nawr te, tra bod chi gyd yn ymuno ambell beth I nodi fel nes I sôn yn y sesiwn ddiwetha, mae'r camerâu, y meicroffonnau a'r chat I ffwrdd ar eich ochr chi ar gyfer yr holl sesiynau yma. Dyma gyfle I chi ddysgwyr cyfrifol a doeth I wrando'n astyd. Mae'r sesiwn yn cael ei recordio a bydd cyfle I chi wneud tasgau, acteb cwestiynau a quiz yn ystod y sesiwn. Yn eitha tebyg I beth wnaethon ni wythnos diwetha, ond ar pwnc gwahanol. Felly, croeso I ti Dan. Mae cwpl o bobl wedi ymuno'n barod. Fi'n ddiolchgar iawn I ti am ymuno a ni heddi eto. Beth ni'n mynd I fod siarad am dy ti heddi dy Dan? Beneg, diolch Sêwan. Felly, heddiw, rydyn ni'n mynd I bod yn sôn am rhywbeth o'r enw cryptograffeg, sef sut ni'n gallu wneud codes diogel a pethau fel yna. A mae hyn yn rili dilyn ymlaen o beth o'n i'n sôn am wythnos diwetha, os oedd chi yma am y diogelwch diogelwch ar technoleg gyda'r cyfrineiriau wythnos diwetha. Ac felly, heddiw ni'n sôn am cryptograffeg. Nawr, y beth gyntaf I sôn amdano gyda cryptograffeg yw rhywbeth o'r enw steganograffeg. Gair hyd yn oed fwy cymhleth na cryptograffeg. A mae steganograffeg yn meddwl guddio negeseuon neu wybodaeth o unrhyw fath tu fewn rhywbeth arall. Mae'r gair steganograffeg yn dod o'r Groeg, y steganos yn meddwl I guddio rhywbeth, a graffeg, wrth gwrs, yn meddwl rhywbeth ni'n gallu gweld. Gyda hyn mae'n meddwl ysgrifennu. So, cuddio pethau tu fewn ysgrifen. Ac felly, ni'n defnyddio steganograffeg trwy'r amser yn y byd. Rhai weithiau I cuddio negeseuon cudd, a oedd e'n cael ei defnyddio yma lot mawr yn y dyddiau hyn, ond y dyddiau yma, ni'n defnyddio fe am pob math o pethau. Pob tro chi'n cymryd llun ar y ffôn chi, wel, mae'n steganograffeg yn cuddio data tu fewn iddo fe. Mae'n gwybod ble oedd chi wedi cymryd y llun yna. Ar ba dyfais oedd chi wedi cymryd y llun. Beth oedd y dyddiad oedd chi wedi cymryd y llun. Mae'r data yma I gyd wedi cael ei cuddio tu fewn y llun. Chi methu gweld ond mae fe yna o fewn y data. Nawr, I cuddio am negeseuon cudd, mae'n sawl esiampl o steganograffeg. Ni'n gallu defnyddio steganograffeg fel mae'r gair yn meddwl gyda testun. Os ni'n edrych ar y testun yma ar y sgrin, since everyone can read, encoding text probably loses effectiveness and should end. Brawddeg bach yn diflas, bach yn pessimistic fyna falle. Ond mae na rhywbeth wedi cuddio tu fewn y testun yma.
A fi'n siŵr chi methu gweld e, ond os ni'n cymryd prob prif lythyren, wedyn, yn sydyn mae'n sillafu allan rhywbeth hollol wahanol. Secret, please. Ac felly, just fel yna, ni'n gallu cuddio gwybodaeth tu fewn gwybodaeth arall. Ni hefyd yn gallu gwneud hyn gyda lluniau, a mae steganographic yn cael ei defnyddio lot iawn gyda lluniau dros y flynyddoedd. Mae hyn yn esiampl o cuddio y rhifau 3, 4 a 5 mewn lluniau gwahanol o lliwiau gwahanol, a wedyn trwy rhoi pob llun at ei gilydd a cymysgu y lliwiau yna, yn sydyn, ni'n methu darllen y rhifau rhagor. Falle chi dal yn gallu gweld y 4 fyna ar y 8, ond mae'r 5 a'r 3 yna wedi really cymysgu mewn, a byddai'n methu ddweud oedd yna 2 rhif wahanol wedi cuddio fyna. Ardderchog, so esiampl arall o steganographic. Ac yn olaf, mae bosib i cuddio steganographic tu fewn sain. Nawr, mae'r gair yma, Wikipedia, wedi cuddio tu fewn y sŵn bydd Sêr yn chwarae. Sŵn bach yn od. Fi'n siŵr mae neb yn gallu clywed y gair Wikipedia tu fewn y sain yna. Ond, os ni'n edrych ar beth mae'r llun yma really yn dangos, mae'n bysellfwrdd ar y top, mae'n keyboard. Mae jyst fel piano. So mae'r sŵn yma yn yr allweddi wahanol yn cael ei gwasgu ar y piano yma, a mae'r trefn nhw'n cael ei gwasgu yn sillafu allan y gair Wikipedia. Bydd chi byth wedi meddwl am edrych am y gair yna tu fewn y sain ar y ffordd yna, ond mae fe'n bosib i cuddio un neges o fewn neges arall. Yn anffodus, y problem gyda'r techneg yma. Mae'n really dda. Byddai byth wedi meddwl am edrych am y gair Wikipedia yn y sain yna. Ond, mae'r gair Wikipedia jyst wedi cael ei guddio. Os mae rhywun yn digon dall i edrych fan hyn, i edrych tu fewn pob llun, tu fewn pob sain nhw'n clywed, a edrych am y gwybodaeth, o'r gyd mae steganographic yn neud yw cuddio fe. Mae fe ddim yn diogelu y data yna. Mae'r gair Wikipedia jyst wedi cael ei ysgrifennu. Os chi'n gallu ffindio fe, chi wedi ffindio fe. Dyna fe. Ac felly, ar ôl steganographic miloedd o flynyddoedd yn ôl, oedd ni wedi dechrau gyda techneg newydd. A'r techneg yma yw cryptographic. Cyn ni fy mlaen, Dan, fi'n credu bod quiz da ni. Reit, oeddi pawb yn barod. Quiz bach cloi yn y canol i weld os oedd pawb yn gwrando na ti'n sôn am steganographic. Mae hwnna'n air mawr yn dweud. Dyna ni weld. Steganographic yw'r arfer o guddio negeseuon neu wybodaeth o fewn negeseuon neu wybodaeth gyfrinachol eraill. So, oeddi hwnna'n gywir neu'n anghywir? Y cwestiwn yn hir i ddechrau, ynddo fe? Steganographic. Lot o geiriau, oes. Nawr te, 3, 2, 1, pawb wedi cael cyfle i ateb? 62 o chi. Da iawn chi. Reit, da iawn. Symudwn ni mlaen nawr Dan i cryptographic. Felly, beth yw cryptographic? Wel, mae cryptographic Mae'n ymarfer o astudio technegau ar gyfer cyfathrebu diogel. Wel, mae'n swnio'n really tebyg. Wel, mae'r gair cryptographic eto yn dod o'r Groeg, ond y tro yma mae cryptos yn meddwl i gadw rhywbeth yn gudd, i gadw cyfrinach. A mae graffein eto yn meddwl ysgrifennu.
So yn lle cuddio tu fewn ysgrifennu fel steganograffeg, ni'n dweud ni'n cadw rhywbeth yn gydd, rhywbeth ni ddim yn gwybod amdano, cyfrinach o fewn y ysgrifennu yna. Felly, mae technegau cryptograffeg eto yn cael ei defnyddio trwy'r amser yn y bywyd ni. Ond mae fe ddim yn cadw gwybodaeth tu fewn y lluniau chi, fel ni jyst wedi sôn amdano, ond mae'n cadw chi'n ddiogel, fel danfon negeseuon ar WhatsApp neu Snapchat. Maen nhw'n encrypted, neu wedi amgryptio, neu cerdyn banc chi wedi amgryptio, neu pryd chi'n siopo ar y we, mae popeth chi'n neud wedi amgryptio. Mae fe'n rili ddiogel. Mae fe ddim jyst wedi cuddio ble mae rhywun yn gallu ffindo fe. So, beth sy'n wahanol amdano fe te? Gadewch ni edrych. Wel, mae yn wahanol i steganograffeg, oherwydd mewn cryptograffeg, mae pawb yn gwybod bod na neges gyfrinachol. So, steganograffeg, ni'n trial cadw fe'n gydd, ni'n trial cuddio'r ffaith fod yn neges. Cryptograffeg, ni ddim yn neud yna. Ni'n fel, o ie, mae'n y neges gydd fan hyn, pawb yn gwybod. Ond, y wahaniaeth yw, chi methu darllen fe heb gael yr allwedd. Rhaid i chi gwybod yn gymwys beth yw'r allwedd i gallu darllen y gwybodaeth. Felly, mae hyn yn fel secret codes y pethau nawr, a creu symbolau wahanol fel ni'n gweld ar y gwaelod, rhyw alffabet gyfrinachol, ddim ond chi a'r ffrind chi yn gwybod. Ac felly, ni'n mynd i cael cipolwg ar cwpl o technegau cryptograffeg wahanol. Yr un gyntaf ni'n mynd i defnyddio yw'r y wahaniaeth yn gyflym rhwng cod a seifr, okay? Mae secret code, fi'n gallu dod lan gyda secret code am unrhyw beth. Fi'n gallu dweud i Sesiwn mae super sausages. Mae'n yna secret code am y sesiwn heddi Sesiwn. A pryd bynnag ni'n sôn am y sesiwn heddi, ni'n mynd i galw fe super sausages. A bydd neb arall yn gwybod beth ni'n sôn amdano, oherwydd ni jyst mynd i dweud y gair super sausages. Ac felly, mae neb yn gwybod. Ond, mae seifr yn cymryd pob llythyren wahanol yn y gair ac yn newid fe i rhywbeth arall. So ni ddim yn dod lan gyda cod cyfrinachol, ni'n newid popeth yn y gair ei edrych yn wahanol. So, enghraifft o cod, yn ail ryfel bryd, pryd oedd Prydain yn dod i helpu y Ffrancwyr ar D-Day, oedd y cod oedd nhw wir wedi defnyddio mewn Ffrainc oedd John has got a big moustache. A pryd oedd y milwyr yn Ffrainc yn clywed y geiriau John has got a big moustache, oedd yn meddwl the British are coming. A oedd ni wedi dod a ymladd yn erbyn y Nazis. A wedyn, y wahaniaeth yw cryptograffeg yw, fel ni wedi dweud, newid pob gair. Felly, mae'r seifr gyntaf wedi creu gan Julius Caesar. 2000 o mlynyddoedd yn ôl, oedd Julius Caesar wedi creu y seifr yma i gallu anfon negeseuon miloedd o milltiroedd i ei generals fe a pethau oedd mewn rhyfel. Ac oedd e'n gallu anfon neges o'r Eidal gyd o'r ffordd i Prydain, a bydd y neges yna yn cyfrinachol am y siwrne i gyd. A'r ffordd oedd e wedi wneud yna, oedd gyda rhywbeth ni'n galw Caesar Cipher. Seifr Caesar. Ac felly ni'n mynd i dysgu sut mae'r seifr Caesar yna yn gweithio. OK te. Felly mae'r seifr Caesar yn newid geiriau gyda allwedd o 3. Felly mae pob llythyren
o fewn y neges yn cael ei symud ymlaen 3 llythyren yn y wyddor. Felly bydd y llythyren A yn troi mewn i A, B, C, D. So mae pob A yn troi mewn i D, oherwydd mae hwnna'n 3 llythyren o flan. Bydd pob B yn troi mewn i C, D, E. Bydd pob C yn troi mewn i F. Bydd pob D yn troi mewn i F a F mewn Cymraeg, ond G mewn Saesneg. Okay. So ni'n mynd 3 llythyren ymlaen. Ac i dadgriptio, ni jyst yn neud y gwrtherbyn, right? Felly, yn y neges yma, mae'r H wedi symud 3 llythyren ymlaen i troi mewn i K, y cic yn C. Mae E wedi symud 3 llythyren i troi mewn i H, L i O, L i O yn troi i R, ac yn y blaen, mae pob llythyren wedi symud 3 ymlaen. Ac wedyn, yn sydyn, mae'r neges chi yn edrych hollol yn wahanol. Fi'n methu deall cyrzog. Mae'n ddim yn meddwl unrhyw beth i fi. Oni bai bod fi'n gwybod sut i dadgriptio trwy symud pob llythyren nôl 3 lle yn y wyddor. Felly, i amgriptio, ni'n symud pob llythyren 3 lle ymlaen yn y wyddor. A, I, B, C, D. B, I, C, D, E. C, I, D, E, F. Ac yn y blaen am y wyddor llawn. Ac wrth gwrs, pryd ni'n cyrraedd diwedd y wyddor, mae X yn troi mewn i 1, 2, 3, A. Ni jyst yn rapio o gwmpas. So i amgriptio, ni'n symud ymlaen. I dadgriptio, ni'n symud yn ôl. Neis ac yn hawdd. Mae yna link gen I fi i chi i gallu mynd a trio hyn ar ben eich hun. So os mae pawb yn mynd i'r link tk1.me/Sêr. tk1.me/Sêr. A bydd hyn yn cymryd chi i wefan gyda Seifr Sêr just fel hyn. Fi'n siŵr mae pawb yn gwybod y wefan nhw'n benni lan arno, oherwydd mae'n Scratch. Mae hyn yn prosiect Seifr Sêr ar Scratch gan Technocamps. Ac felly, am eiliad Sêwan, fi'n mynd i rhannu ysgrin fi. Os mae eisiau rhannu ysgrin fi. Dyna fo. Hyfryd. So, dyma y Seifr Sêr, os fi'n clicio ar y fflag werdd. A dyma fe. A chi'n gallu gweld ar y funud, mae yna shift, mae yna allwedd o 0. Mae A yn llinellu lan gyda A. Ac felly, mae yna ddim yn Seifr dda iawn. Mae pob A yn troi mewn i A, mae pob B yn troi mewn i B, mae pob C yn troi mewn i C, a bydd y neges gwmws yr un peth. Ond fi'n gallu troi hyn o gwmpas i allwedd o 3. A nawr mae pob A yn troi i D, B, E, C, I, F, D, I, G, ac yn y blaen, fel ni'n ddweud. So mae yna help gyda chi fan hyn. Original, sef y text greiddiol, ni gyda ar y tu allan, a unrhyw codes ar y tu fewn yn y D. Felly, mae yna cwpl o cwestiynau chi'n gallu cael go arno fan hyn. Bydd Sêwan yn rhannu ysgrin eto. A dyma chi. Ceisio troi y negeseuon yma nôl mewn i text go iawn, i testring go iawn, trial ffindo beth yw'r neges trwy mynd i allwedd o 3 ac wedyn mynd o'r canol,
sef y cod, so darllen y llythrennau yn y canol, a'n troi nhw mewn i'r llythrennau ar y tu allan. Bydd fi a Sesiwn yn rhoi cwpl o funudau iddo chi cael go ar rhain a gweld os chi'n gallu gweithio unrhyw un yn nhw allan. Ie, syniad da, Dan. Allai hefyd rannu'r dudalen hyn gyda athrawon, Dan? Ie, Yndyfe? mae'n syniad rili dda. Felly, os nag yw ni gael amser yn y cyfan nawr, Na, mae bach yn hir. eto. Ie, syniad Ie. yndyfe. Ie. Rwy'n ni ryw 2 funud, Dan. Hyfryd, sy'n dda. Iawn, fel o'n i'n gweud, neu rannu'r sleid hyn gyda eich athrawon chi, fel bod chi'n cael cyfle eto i wneud yr ymarfer. A falle, allan eich athrawon chi rannu os beth oedd yr atebion gyda chi. Yndyfe, Dan, allan ni falle gweud nhw wrthnos nesaf, o bosib. Mae'n syniad dda. Na ni tasg bach i chi. Fi'n gobeithio oedd pawb wedi gwneud y well na fi, oedd fi wedi cael beth yw'r o'r un gyntaf. Wel, o ti wedi dechrau, Dan? O'n i wedi dechrau. Good start. A ddachog. OK, so dyna'r Sêr Seibr. A fel ni wedi dweud, mae'n dros 2,000 o flynyddoedd o oed. A mae pobl wedi bod yn gwneud y cods yma am sbel hir nawr. A fel ni wedi dweud, maen nhw'n rili bwysig yn y byd modern. Quiz bach. Quiz bach da chi cyn ni symud ymlaen. Cryptograffeg yw'r ymarfer ac astudio technegau ar gyfer siarad. Ydy hwnna'n gywir neu'n anghywir? Cryptograffeg yw ymarfer ac astudio technegau ar gyfer siarad. Be chi'n meddwl? Ydy hwnna'n gywir neu'n anghywir? 40 ohonoch chi yn gywir, yn gweud taw anghywir yw e. Felly cryptograffeg yw'r ymarfer ac astudio technegau ar gyfer cyfathrebu digidol. Felly bach o trick cwestiwn, oedd hwnna'n eitha caled, yn oedd Dan? Eitha galed, ie. So cofio, mae cryptograffeg ddim am siarad fel hyn, oherwydd fi jyst yn siarad yn normal fan hyn. Mae hyn jyst yn iaith arferol. Ond os oedd fi'n trial newid pob llythyren fi'n dweud i cuddio rhywbeth, dyna cryptograffeg. Y cuddio'r gwybodaeth trwy newid y llythrennau fi'n dweud. Ar ddechog. Felly, dyna esiampl o Sêr shift. Sêr ble ni newid llythyren 1 cam ymlaen pob tro, neu 1 cam yn ôl. Ond, mae yna dull arall o Sêr, sef Sêr trawosod. A be ni'n neud fan hyn yw ni'n cymysgu trefn y llythrennau. So yn lle jyst newid pob A i fod yn B, a pob B i fod yn C, ac yn y blaen,
Ni jyst yn newid y lle, newid trefn y llythrennau o fewn gair. So newid nhw o gwmpas a dod lan gyda patrwm wahanol sydd wedi gymysgu. A wedyn, mae hefyd yn anodd iawn i darllen y geiriau. Fel ni'n gallu gweld fan hyn, mae hwn yn neges cudd, ond fi'n gallu ysgrifennu yna allan fel s, a, n, e, c, e, w, n, g, d. Yeah? Really, mae'r trefn wedi newid, a nawr mae ddim yn gwneud synwyr. OK, so mae seifrau trawosod hyd yn oed yn henach na'r seifr Caesar. Be fi gyda fan hyn yw stick. Stick go iawn o coeden. Ond mae'n enw special am y stick yma. Ni'n galw fe sitali. A cylinder pren o sitali, oedd nhw jyst yn torri lawr darn o coeden. A bydd nhw'n torri lawr 2 darn o coeden gwmws yr un peth. So, gwmws yr un maint, gwmws yr un hyd, gwmws yr un trwch arnyn nhw. A mae'n rili bwysig am sitali. Oherwydd, beth oedd chi'n neud wedyn, oedd chi'n lapio darn o papur o gwmpas y sitali. So fi'n gallu cymryd y darn o papur fan hyn. Sy'n plygu fe lan. A byddai'n lapio fe o gwmpas y sitali fi. A wedyn, ysgrifennu ar y papur. A beth bydd fi'n cael ar ôl cymryd e bant? Bydd darn hir o papur fer hyn, gyda llwyth o llythrennau sydd ddim yn gwneud unrhyw synwyr o gwbl. FTC, YHO, IED, PE. Nonsense. Ond, oedd chi'n neud hyn, oedd chi'n ysgrifennu eich seifr chi, a wedyn danfon y darn yma o papur, ble bynnag oedd chi eisiau fe fynd. A bydd neb arall yn gallu darllen hyn, oherwydd mae'n edrych fel gibberish. Ond, pryd mae'n cyrraedd y person oedd chi'n eisiau danfon fe, oedd y person yna yn cymryd y darn o pren nhw, ac yn lapio y neges chi o amgylch y darn o pren. Ac yn sydyn, oherwydd mae'r 2 darn o pren gwmws yr un peth, bydd e'n dangos y neges, sef flip the code. A mae'r techneg yma, ni'n galw fe yn Spartan side hill, oherwydd oedd ni wedi ffindo nhw yn Sparta, fel 100 mlynedd yn ôl. A mae oedd y Spartans yn byw tua 2000 o flynyddoedd yn ôl. Bron a bod yr un amser y Caesar. Okay? So, oedd e'n o leia 2-3 mlynedd o oed. A mae'r enw wedi stico, Spartan side hill. Sitali hyd yn oed. Ond, mewn wirionedd, ni wedi ffindo rhain mewn Egypt hefyd, mewn yr Aifft. A ni wedi ffindo nhw dros 5,000 o flynyddoedd o oed. So mae pobl wedi bod yn defnyddio sitalis am 5,000 flwyddyn i cuddio negeseuon nhw. Ac felly mae'n esiampl o hyn hefyd. Os chi'n mynd i'r wefan tk1.me eto, ond y tro yma sitali, a mae hyn yn dod lan Project Scratch arall ar sitali. Nawr, bydd ddim digon o amser i chi cael chwarae o gwmpas llawer iawn gyda hyn yn y sesiwn, okay? Ond falle chi'n gallu chwarae gyda fe ar ôl y sesiwn yma a
a dod lan gyda codes eich hun. So, fi just mynd i, os fi'n rhannu sgrin fi just am eiliad gloi, Sesiwn, Iawn. just i dangos hyn. So, dyma'r project Scratch. Ni'n clicio begin, minor instructions a bach o hanes hefyd. Ond, clicio hwnna, a wedyn ni'n gallu dewis pa mor trwchus ni eisiau y setalu i fod. So, faint ydy y darn o pren yna? Ydy e'n 6 cm, 5, 4? A wrth i ni wneud e'n llai o faint, mae yna fwy o neges i rapio o gwmpas. Di yna'n neud synnwyr? Mae'r papur ddim yn newid ei faint, ond mae'r darn o pren yn newid ei faint. Felly fi'n mynd fan hyn, a fi'n mynd i taipio mewn, nid yr un peth, flip the code, a chi'n gallu gweld yn gymwys beth sydd gen i fi fan hyn, nawr yn troi lan ar y sgrin. FTC I-E-D-A-P-E. Gymwys yr un peth. So ni'n gallu creu ein seifrau ar setalu hefyd. Hyfryd, nôl i chi, Sesiwn. Diolch. Ac felly, ni wedi sôn am sawl peth wahanol prynawn yma. Ni wedi sôn am steganograffeg fel cuddio neseuon wahanol, a ni gallu wneud yna trwy sawl dull wahanol. Ni wedi sôn am cryptograffeg, sef cuddio negeseuon, ond, wel, ni ddim yn cuddio nhw, dyna'r peth. Mae nhw yna. Mae'r cod yna i pawb weld. Mae ddim wedi cael ei cuddio, mae'n rhaid fan hyn. Fi jyst methu darllen fe. Ni wedi newid y ffordd ni'n darllen fe. Trwy naill shifftio y llythrennau un ffordd neu'r llall, fel Sêr Seibr, neu trawosod y llythrennau trwy cymysgu nhw i fyny fel yn y setalu. A mae'r dullau yma, a nhw ddim yn diogel iawn yn y byd modern. Bydd chi ddim yn amgryptio text chi gyda setalu, oherwydd bydd rhywun yn cracio fe fel yna gyda cyfrifiadur. Ond, mae'r syniadau yma wedi creu y byd modern ni. A mae'r syniadau dal yn cael ei defnyddio o fewn cryptograffeg modern, ni defnyddio o fewn technoleg. Ardderchog. Quiz i chi gyd te. Gret, Dan. Mae hwnna mor ddiddorol. Fi'n siŵr bydd pawb mae'n mynd i gael tro ar y seifrau yna. Reit, con i off de. Quiz mawr i orffer. Steganograffeg yw tynnu llun o stegosaurus, cuddio neges tu fewn rhywbeth arall, newid pob llythyren i greu seifr, neu bachgen o'r enw Steffan yn creu can allan o'i waith graffeg. Be chi'n meddwl yw e? Fi wedi rhoi 30 eiliad i chi ar y cwestiynau yma, achos fi'n gwybod mae lot i ddarllen, felly cymrwch eich amser i ateb. Nawr te, beth mae pawb wedi ateb? Da iawn. Steganograffeg yw cuddio neges tu fewn rhywbeth arall. Dechrau da. Da iawn, Silly Jaguar ar y top. Reit, ail gwestiwn. Mae mwy nag un ateb i hwn, felly cymrwch eich amser. Pa rai sy'n enghreifftiau o steganograffeg? Llun, blas, arogl neu sain. Felly mae mwy nag un ateb, cofiwch. Cymrwch eich amser. Meddyliwch nôl i beth wedodd Dan am steganograffeg ar y dechrau. Mae digon amser dyn ni fan hyn. Nawr te. Tair eiliad. Rhai dal yn ateb. Da iawn. Llun a sain oedd yr ateb. Gwych yn y Dan. Da iawn. Arbennig. Silly Jaguar. Da iawn. Eitha galed. Eitha galed yn dweud. I cuddio negeseuon ti fewn eich arogl chi. Ie, ti'n iawn. Really talented of chi.
Trydydd cwestiwn. Pwy ddyfeisiodd ddull o amgripio a elwir y Sêr Seibr? Mae cliw go dda yn y cwestiwn a'r llun o bosib. Betsy Cadwaladr, Dan North, Julius Caesar neu Bronwen Lewis. Iawn i weld beth mae pawb wedi rhoi ar gyfer y cwestiwn hyn. 84 o chi, da iawn. Dim Dan North o dde, sori bawb. Yn anffodus. Yn anffodus, ie. Da iawn, Silly Jaguar dal ar y brig a Decisive Pony Nail. Nawr te, mae mwy nag un ateb i hwn hefyd. Mae cryptograffeg yn anfon negeseuon yn ddiogel ac wedi rhannu'n ddau brif grŵp. Beth yw enw'r ddau grŵp? Cymrwch eich amser, mae digon o amser i ateb. Am newid, tynnu, adio, trawsosod. Lot o eiriau, lot i feddwl amdano. Mae cryptograffeg yn anfon negeseuon yn ddiogel a mae yna ddau grŵp. Beth yw enw'r ddau grŵp? Dewch i ni gael gweld. Da iawn. Oedd hwnna'n galed hefyd, oedd i dan? Mae hwnna'n cwestiwn really galed. Am newid a trawsosod. Ie. Geiriau newid falle i rhoi, yfe? Wedi dweud y gair am newid, oherwydd oedd fi'n dweud shifftio. So, a ddewchog i. Wara tig, da iawn. Darllen y sleidiau yna. Nawr te, Decisive Pony wedi mynd i'r brig. Reit, hon yw'r cwestiwn olaf. I amgryptio ar olwyn Caesar, siwt i ni'n darllen amgryptio. Right? O ochr i ochr, tu mewn i'r tu allan, mewn cylch, neu o'r tu allan i'r tu mewn. Amgryptio oedd hwn yn dyfedan. Amgryptio. Felly troi mewn i cod. Right. Iawn i weld. Mae'n gwestiwn anodd. Wara tig. 14 wedi cael ei wneud. O'r tu allan i'r tu mewn oedd yr ateb yn dyfedan. Ie. Felly cofio'r olwyn, ni'n dechrau ar y gair y llythyren ar y tu allan, a ni'n troi fe mewn i'r llythyren ar y tu fewn. Ac i dadgryptio, wrth gwrs ni'n neud y gyferbyn a mynd nôl. Da iawn chi, oedd yna'n lot i gymryd mewn. Reit, pwy sy'n ar y brig? Honest Possum yn drydydd, Snowy Puffin yn ail, a pwy sy'n ar y brig? Arctic Chicken, wel na enwe. Da iawn bawb, fi'n gobeithio bod chi wedi mwynhau y sesiwn hon. Diolch yn fawr i ti Dan. Na i rannu'r wybodaeth, yr links a'r dasg fel bod disgyblion yn gallu wneud nhw eto yn ei amser eu hunan. A cofiwch ddanfon eich atebion atai a falle gawn ni drafod nhw wedyn wythnos nesaf Dan. Bendant, mae'n a lot fwy o seiffrau fan hyn, Sŵan, ar y wefan ni, ar sleidiau llawn o hyn. Felly, os chi eisiau mynd a edrych ar sawl seifr wahanol, fel y Pigpen cipher, y Bacon cipher, llwyth o seifrs wahanol, wedyn edrych ar y link yna hefyd. Gret. Diolch yn fawr i ti Dan. Diolch i chi bawb. Newn ni weld chi wythnos nesaf. Ta-ra! Hwyl bawb!